Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Piment TV, bienvenue dans l'émission Plaisir Créole. Ben, cette semaine, dans cette émission-là, vous allez retrouver quelqu'un que vous connaissez très bien parce qu'il s'agit de Galva. Oui, Galva Kaf Koumkala. Konmsa mèm i di ali, li. É ben, li vien fé kui in kanar avèk in kok, parske sé dernié tan, li la soign in pé, non, li la pa soigné, li la songné. Li la songné in bonpé kok avèk in bonpé kanar. É donk, li di amoin konmsa ke li tien in kanar, li tien in kok zordi. É li la fine ariv la-o avèk lo kanar é lo kok vivan. Donk, li atann amoin pou tué lo kanar, pou mont amoin koman li sa tué lo kanar. É apré, sirtou, koman li plim lo kanar, parske li di amoin konmsa ke le temps et la patience, ce sont deux défauts. Donk, du kou, li na la pasians, li na le tan. É donk, li pran son tan zordi pou fé la kuizine pou nou. Nou sra pa tousèl osi, parske na Julie, bien antandi, in instan va monté. Épi apré, nou na Malboro. Zot va retrouv Malboro zordi. Sa fé kan mèm pa mal de tan ke Malboro lé pa vni. La, zordi, li sra la. Épi apré, nou nora osi kèlk pèrsone, dé zinvité ki seront la. Kèlkin ke zot la koni osi sur d'autres chaînes de télé, parce qu'il s'agit de Etève, qui était finaliste de The Voice dernièrement dans des émissions de TF1, là. Donc, du coup, ben, li lé de passage à La Réunion, li part demain, et donc, li pass in ti kou shé nou zordi, li vien manz avèk nou, pétèt ke si son dégré lé bon, li va shant in morso osi pou nou. Nou koné pa, nou va voir dan in instan, hein. É ben, nou mont la-o, nou retrouv in ti kou banna, épi apré, ben, nou gard in ti kou kosa Galva sa fé pou nou. Lé bon ? Allez, à tout de suite alors. Vers ma résolution, c'est mon unique punition, oh, c'est ma remise en question. Mon regard sur ma vie, c'est quand je suis seul. Galva, kosa i ariv ? Ah, voilà. Bon, sa kanardé. Hein ? Sa kanardé, mi lès lot mo. Kanardé ? Apré, kok, koman i vé. Kanardé. La, ou néna in kok avèk in kanar de poto. Ah oui, kouzin. Hein. É sa lé bio, hein. Sa lé bio ? Ah oui. É ou mèm i fé sa ? Ah oui. Ah. Ah, li fé pitié. Ah, mé lé zoli, sa. 100% Galva. Ah. É sa, ou fé sa laba ou, dan le park, la ? Voilà, voilà. Hein. É sa, li manz koi, li ? Hein ? Li manz koi ? Maï. Li manz dé truf ? Sa, sé dé truf, sa, non ? Ah ouais. Sa, sa pa truf, sa ? Sa, mé truf, kan mèm, té rish. Hein. Sa, kanba, sa, kanba blan. Kanba ? Sousou, nou nora in ti rougay sousou. Hein. Kanba griyé su le koté, stil maron. Kanba griyé su le koté ? Ouais. Ah bon ? Ah, ben, voilà, ben, on y va. Ouais. Mé bon, é la, ou sa tir ali tout de suite, la mèm ? Assassinat direct. Assassinat ? Direct. Hein. À la manière de. Lé bon, la, ben, mi suiv, ouais, ok. Hein ? Lé bon, alor. É nou, néna moun laba, i atann anou déza, la. Ah oui. Alor, kanar kou d'kok. Donk, ouais, zordi nou manz kanar, nou manz kok la, alor. Eh oui, sé, mi èspèr osi manz sa, hein. Hein. É konm ma di talèr, sa lé bio. Sa lé bio. Élevé au grain, maï. Mé mésyé té la, li atann, li ariv in ti pé bonèr pou donn in ti kou d'min. Bonjour, Marc. Bonjour. Hein, mésyé Marc Etève. Bonjour. Hein ? Sa va bien, ou sort la Plaine des Palmistes laba, Plaine des Cafres. Plaine des Cafres. Plaine des Cafres, hein. Ouais. Fo ni isi, voilà, in ti kou. Et puis, fuir un peu le temps trop froid. Ah bon ? Plaine des Cafres. I fé froi laba, Plaine des Cafres, actuellement ? Actuellement, il fait froid. I zèl le matin ? Il gèle beaucoup. I zèl le matin ? Ouais, ouais. Ah, ouais, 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 bon. Alors ici, il fait meilleur. Ben, c'est bon. Ou pa ni tousèl, ou ni avèk dot pèrsone. Mon garson, la. Ou ni avèk le garson, atann, alé oir ali in ti kou, hein. Eh, koman i lé ? Sa va ou mèm ? Ben, lé la. Lé la, toujour kravat ou ? Toujour. Etève. Toujour. Hein ? É ou abit an Frans ou, kosa ou vien fé par isi ? Toujour Paris. Ben, mi lé in pé an vakans. An vakans ? Profit in ti pé, mi antann le kok la, sa pas a la kasrol. Sa pas a la kasrol. Ben. É laba an Frans, nou na lokazion manz in pé dé kok péi, anfin, dé kok fré, dé kanar fré konmsa ? Zamé de la vi. Zamé, zamé ? Zamé. Hein, lé bon, alor, ok, hein. Té pa manz sa, la. Ouais. Talèr, nou koz in ti pé. Lé bon ? Hein ? Sur l'actualité musicale. Super. Hein ? Super, avèk plézir. I avans bien ? I avans bien. I avans bien, lé bon, alor, hein ? I avans pli vit ke prévu. Ok, alor, parfé. Pétèt ke si ou fé, ou va donn amoin in ti kravat konm ou la. Hein ? In ti kravat konmsa ? Lé an boi an plis. Alor, an boi an plis. Dakor, alor. Sa va, Galva, alor ? Hein ? Alé. Galva, kosa la fé ? Ou mèt dolo su lo fé ? Ouais, ouais, sa i lé. Hein ? Par kont, i fo amoin in kou pou amar la pat parske, bin la, sa fatig amoin. Mé koup so kolé tout suit, non ? Non, fo bien, bin, konm ou koup inn, fo bien amar lot, non ? Ah, dakor, alor, ou pé pa koup lé dé an mèm tan. Zamé, non. Bon, alor, OK, alor. OK. Bin, sa, rolèv amoin la kord pou ou. OK, thank you very much. Bonjour, Monique. Bonjour, sa va ? Ou lé bien, noir ? Oui. Hein ? Atann, nou vien in ti pé dan la limièr konmsa. La, oui, ou lé dan la limièr. La, lé bon, la, dan la limièr, la. Mé kosa ou fé, ou la rash lo kanar avèk Galva ? Bin, la di amoin vien se matin, é la, moin na in kanar, sé sa, in kanar pou tenir. In kanar pou tenir pandan ke Galva sa koup lot. Voilà, pandan ke sa koup lot, la pa donn in kou d'min, la di, rann in morso la kord pou moin, la, sèl-la, la. Voilà. Pandan i koup lot, la pa trouv la kord. La pa trouv la kord. Bin, li va koup la tèt touzour, la. Li va koup la tèt touzour, alor. Hein ? É ousa sa koup sa, la ? Sa mèm lo problèm. Hein, ou sa rod in plas pou koup ali ? Alé, koup isi lo biyou, la. Hein ? On va chercher le biyou, fé sa. Hein. Oubien a la manièr de. Voilà, mèt lo pié dsi, la, voilà. Ah, voilà, alor. Donk, ou ramas lo san, di amoin, hein ? Ouais, parske É plim in pé, é pi bezoin plim lo kou, sa, ou fine plim lo kou d'kaz avan ni, koi. Non, sa sé lo kalité mèm. Sé lo kalité mèm, lé konmsa, alor. É avèk lo san la, kosa sa fé, Galva, hein ? Zénéralman, la, sak i mèt. Apré, mi, sa pou évit tomat, hein. Hein. Larg dé grin de ri dési, ouais. Larg dé grin de ri ? S'il te plaît. Ah bon ? Bin, lé bon, la. Bon. Mé la, sa va mèt ali in lot koté laba, an atandan nou koup lo kanar, alor. Pankor fini, la. Pankor fini, la ? Ah oui. Kosa ou fé kui, la ? Ankor sa. La, ou fé in kok, kan lo kou lé koupé, li bat karé, oh. Ah bon ? Lo san i koul partou, sa va. Hein, kan fine koup la tèt, i koup ankor ? Ah oui. Ah oui, fo koup dèrièr, hein. Ah, pli danzéré ankor. La, i fo atann ke li rann lam, konm di kréol. Ah bon ? Bin. Apré lo dézièm, koup tout suit ? Hein, mé oui, parske fo évit par rapor dolo. Hein, in shantèr i di konmsa, i di mèt la tout suit. Mé oui. Hein ? On va essayer. On va essayer. Mèt la tout suit. I mank lo kou. Ah, ou atak lo kanar, hein ? Voilà. Monsieur le canard. Hey. Voilà. É ou mélanz lo san kanar avèk lo san poul ? Ah, non, non, té, non, donk fo rod in not bol pou ou. Non, kanar, mé sa, É nou na kanar. Ti poil, ti poil, ti poil. Na pa ke ti poil ? Ah. Sa, moin, mi di, mi fé gran matin, mi di, kan kok i sa fé in konzélatèr, koi. Hein. Kok i sort Carrefour. Hein. Mé lo kouto i koup bien, hein. Prèsk. Voilà. Prèsk, hein. Ouais. Bon, lé gars, fo pa s'inkiété, sa sé la nouritir rényoné, i manz konmsa, i tay si la plas, manz dirèk, la pa la mayaz, é voilà, li, voilà, la, koman i di sa la ? Hein. Sé dé zafèr zanimo, sa di nou lé sovaz isi laba. Hein. Ah, hein, sa nou, pou manzé, fo bien tué. Sa nout kiltir, sa. Ouais. Nout tradision lé konmsa. Mé bon, voilà. Défoi, i di, mont pa dan télé kan i koup. É koman ou vé in marmay kréol, li koné son zistoir, si ou mont pa son zistoir. Hein. Fo monté sa. Mé li va kroir ke toultan kan i manz volay, volay i fine mor. Mé konm, non, mé la, fo atann mor pétèt pou manzé. Ali, lo marmay konm la, li voi volay dan karton, li, sé bann ti boit laba, i vann morso la kuis isi laba, la. Hein. Li koné volay konmsa, li. Ouais, ouais. La, li koné, li voi lo volay, lé zanimo. Voilà. Konmsa nou manz. Dézolé, la tomat. La tomat, prépar zépis, nou. Prépar zépis ? Ah oui. Ah, dakor. Sé sa ki fé tout lo kari. Ah. É, Monique, out garson i gingn ankor koz kréol ? Ah, bin, mi éspèr pou li, parske fo pa li pèrd sa, hein. Fo pa li pèrd. Ah non, i pèrd pa sa. Ah, é tout bann kréol, tout bann kréol, i sa Paris, laba, i oubli parl kréol. Fo parl kréol. Ah. Sé zot lang, sa. Parl mèm. I fo parl mèm. Alé, bon. É Monique, ou savé koman i fé pou pa ke lo san i koagil ? Hein, pou ke lo san i, non, mi koné pa. Hein, mi sa voir Galva in kou, ah, bon. Kosa i arivé, Galva ? Nou, kan ou parl koagilasion, hein, nou larg in ti fin de ri isi, konmsa. Ou mèt de ri dési, la ? Ouais. Mé lé, voilà, apré, la, sa va. Hein, lé chimik, sa, ou koi ? Sa, lé rényoné, mélanzé shinoi, indien, tout kalité. Ah, dakor. Est-ce que tu veux de persil, là ? Sé in ti pé, s'il vous plaît, merci. Lé bon, mon ami, lé gars. Ou gingn ankor bien koup tomat. Hein ? Ou gingn ankor koup tomat. Ben, hein, eh, parske dan lo san, i fo in ti pé pèrsil. Ah, ben, sé sa. Tu fais comment, tu mets dedans tout de suite ? Tu fais, on fait. Alor, konm Monique. Monique va koupé. Eh, Monique, pa tro gran kuizinièr, sa. Madame Monique. Atansion, hein. É la, ou mèt pèrsi tout de suit dedan ? Ouais, ouais. Sa fé boudin, koi ? Non, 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 i fé pa boudin, sa i mèt dan kari, apré sa, mon noir. Ouais. Ah, dakor, donk i mèt de ri èk pèrsi dedan. Voilà. Hein. Pèrsi. Ah, moin, konm moin voyaz in pé dan lé o, dan lé ba, mi fé in pé la manièr de shakinn, ouais. Sa, sé bien tipik dan lo sid, sa, voilà, sé sa, hein. Sa, in pé dan lé o, hein, de ri avèk, avèk, é la moun i mèt in ti pé de poiv osi dedan. In ti pé de poiv. In ti pé de poiv fin. Ouais. Voilà. I sal pa tout suit, non ? Non, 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 non. Non, non, sa, i mèt pa de sèl. Non. Apré, i larg ali kan lo kari prèsk kui, voilà. Kan lo kari prèsk kui, i larg ali dedan ? Mé normalman, mésyé, i falé mèt tout suit kan lo san la koulé. Voilà. Pou li la fé, la, li koné Galva, li pa tir an kou pou boir an atandan, hein. La, la, na in problèm. Moin la di mon manèv, Jean-Claude, mèt de ri, la, li di, oh, Galva pa tir boir in kou. Ben voilà, le coup était plus intéressant. Ben voilà. Parske Galva té pou koup lo kanar. Hein. Moin la di, Jean-Claude, pa grav, sa. Voilà. Ouais. Bon, ben, lo kanar i bouz pi, hein, koté la. Bon, na dé fason ash tomat, la. Na dé fason ash tomat ? La fason momon i koup an lon an min. Hein ? Moin, mi anvoy konm larivé, konm i di. Non, sa, an fèt, la, momon i koup a la fason kréol é Guillaume i koup a la fason zorèy. Ah, lé kashé. Zorèy i koup an kib, li. Non, kréol la zamé koup tomat konmsa, la. Ma di aou poukoi mi koup konmsa, konmsa i rès bien dan lo kari. Épi i pran lo kouto, i fé konmsa, i fé ti lamèl konmsa, la. É zorèy i fé konmsa, la, ma pa fé konmsa, la. Kari, wa pi tomat, mon frèr. Dan kari, wa pi tomat. Dan mon kari, wa pi tomat, wa pi zoignon, dada. Eh, bon. Malboro, koman i lé ? Ok, La Réunion 974, Malboro, lo kèr lé la pou son nasion, toujour, big up, namasté mon nasion, mi èm azot, mi pa oublié azot. An se moman, i voi pa tro Piment TV parske Malboro i travay bonpé, néna in ta zafèr pou fé. Mé moin lé pa fashé avèk Piment TV. Jean-Claude Guindin, sé mon mantor, sé lo boug la mèt Malboro anlèr, gran rekonésans, se malbar la, sé in bon malbar. Guillaume, mé Galva, néna in afèr pou demann amoin, non ? Néna in afèr pou demann amoin, oui. Néna in afèr pou demann amoin. Kosa ou vé boir ? Non, mi boir pa. Lalkol, sa. Mi boir pa lalkol. Moin lé fou d'orizine. Ali, sé in vré, li. Mé Galva. Aou, étan kaf konmsa la. Non, la, néna in problèm. Non. Mi trap lé zanimo, Malboro i di koman, sa kanar la, té. Té, dolo i bouy, té, mon pèr. Atann, dolo i bouy, dolo i bouy, mèt dedan. Ah, i tranp la tèt avan, tranp la tèt avan, ben oui, parske sé la tèt de, normalman, i pran pa. Pran pa avan. Donk, la poin rien lé normal dan la vi, lé gars. Ou fé sak ou yèm, konm ou yèm. Ah. É sa, pa in problèm pou plimé sa, lo kok la, hein, sa vit, hein, sé lo kanar, néna in ti problèm. Non, kan mèm, hein, la, kanar, poil lé dir. Kanar, poil lé dir, hein. Kok la, la, mi di pa, mé néna in gars i koné bien, li la ofèr amoin sa. Hein. Pou nou fé in batay isi, ba, mi yèm pa batay kok. Hein, ou fé manzé ali. Ou fé manzé, donk, konm nou, api. Ouais. Li di, bon, lé amoin mèm, sé moin, hein. Amoin, i nouri rien. Li di, mé mèt an kui. Ah ben, sa, i fo fé konmsa, mèm sa, lé gars. Ouais. Fo k'ou mèt la min si li pou plimé, la. Li la may pa o moman. Ah ouais. Mé mi la, sa ou plimé, alor. Ouais, pa de problèm. Ah, moin, sa, sé, yes, té, mé sa, sé in kanar Malboro. Té, mé sé sa, in kanar ? Sa, in kanar. Gard la tèt. Hein ? Ou voi la tèt ? In kanar a la Galva. Voilà. In kanar a la Galva. Té, mé lé gars, par kont, frèr, ou plim ali la, sé sérié, la. Ah, sé sérié, plim ali ? Li di, oh, kanar, té, momon. Mèt la bouzi, mèt la bouzi. Sa mèm, mé la poin la bouzi. Sé koi la bouzi, la ? Pran in morso la bouzi. Mé la bouzi pou déplimé lé méyèr. Ouais. Ah bon ? I kol ti plim èk gro plim, kan ou aras sa, ben, krak. Ah, sé pou sa, bann madam, kan sa va fé épilasion, i épil a la bouzi, alor. Mé la, mi sa rouv in institi de boté, moin, la, pou épil lé fanm avèk la bouzi. Ah, dakor. Monique, pétèt, i koné, non ? Monique, li di amoin konmsa, i fo épil kanar avèk la bouzi. Moin, ma zamé koni sa, mi aprann. Si, si, si. Non, lé vré, lé vré, sa. Ma éséyé. Mé lo pir, an Chine, an Thaïlande, banna i plim kanar avèk goudron. Avèk goudron ? Oui. Ah, oui. Goudron i ras dirèk. Ou koné koman mi plim kanar ? Mi va Kanal Austral avèk in pins épilé pou tir ti poil. Sé grav, hein ? Ou fé Piment TV. Eh, Piment TV, voilà. Eh, lé zami, lé zami, fo nou koz in kou sérié, vréman. Ouais. Ouais, tout sa Malboro i vien di la. Mé sa, i fé in pé dan la shimi, dan la bann laba, nou néna fé ral la plim, i tir, i fé sa. Ah, nou néna sa la. Ah, mé mèm, banna la poin zot. Ah. Nou té vann nout bann produi, apré laba, i di tèl sa, tèl manièr. Mé nou néna sa. Voilà. Ah, nou néna lo fim, lo frèr. Sé pou sa, pou di kréol, lé faoul, mé lé pa vré. Nou néna lo bon zèrb. Eh ben, si sé moin ke mi koné, sa pé pa èt faoul. Ah, omoin. Nou néna lo bon zafèr. Lé pasé parske li dékol pa lo plim. Sa kok sérié, sa. Lé sérié, se moman, hein. Sa kok, sa manz Malbari, zot, hein. Sa manz 4 èr, oui. Sa manz 4 èr, Malboro. 4 èr, i pas taba soir, la marmay. Sa kok bio, sa, lé gars. Sa kok bio. Guillaume, ou pa tro fin, lé bon. Ah si, mé la, konm i voi sa, koman la mizité aksélèr in pé, té. Eh, sa rod manzé dan lé o, dan lé ba. Sa fine manzé, sort Sin-Pièr, Sin-Pol, Sin-Zozèf, zèrb. Sa la ? Zèrb. Ah. Konm i trafik mon sak, la. Li la été laba, mi fé in ti pé zèrb, va. Imazine amoin konm sa ma fat. Alor, mèm zèrb partou. Konm sa ma fat, mèm dan tay bèf, moin, sé bon. Ah bon ? Pou moin mèt dan mon bann pié de boi. Mé ma fat, moin la parti laò, la fami Libèl. Ah. In gro big up, la fami Libèl. Mé tout lé pa Libèl laò. Bin, banna lé bon laba, i lé a Malèr, Madame Jean, exactement. Ah. Kan Malboro i ariv la, i di, "Momon, i done volay ravine, ou a lo ti poul rouz, alé rod ali laba." I sort pa volay, i done pa, laba, in. Hein. Volay dan ravine, kan la bezoin, i sa trapé, i manz. Ah bon, voilà, alor, sa sé lo vré. Alor, in. I plim pa, Monique ? I plim, mé, difisil. Non, non, sa va. Té, sort amoin an Frans, sa, pou déplim in kok, té bèl. Bin, lé bien, lé bien. Sort an Frans, déplim in kok isi. Alé, vien. Fé lontan pou fé sa. Nou gingn di, Florent, gard, gard. Apré, i rès lo ba, i rès lo ba pou tranpé, parske lo ba lé in ti pé pli dir. Ok ? Sé dan lo bon timing, apré nou va masé, Jean-Claude. Eh, mé moin pa an tenu pou plim kok, moin la, oté, la, moin. Poin tenu. Oté. Non, ba, déza, ma rob lé kourt, la, poin tenu pou sa. Ou va in tablié ? Non, non, pa bezoin. Pa bezoin. Moin, sé pa lo tablié pou plim. La pat i sort bien, la. Ouais, moin osi. Gardé, ankor. Malboro, sé pa parske ou apèl Malboro k'i fo oir sigarèt dan la boush kan ou... Ankor, gard la koulèr mayi. Hein ? Gard la koulèr mayi, gard la koulèr mayi. La koulèr mayi ? Sa la koulèr mayi, sa. Ah, ouais, ouais. Osi avèk mayi, sa. A fors frékant Galva, moin osi pou ni in kaf maroné, hein. Hein. Ah oui. Kan ou frékant amoin, moin pa fé ditou. Sé bon. Malboro, on diré ou la fé sa souvan. Ok, oui, té, mé moin la soign sa in pakè, moin. Hein. Ou koné, dan zanimo. Moin la gingn pèrmi, moin la gingn loto, moin la gingn tout. Ah. Mé apré, banna té abiz, zaliman lé shèr ou ashté. Ah. Kan ou ogmant in ti pé, kréol i kri lé shèr, lé shèr, bin moin la arété. Mé sa, sé mon métié, sa, sé ladan moin la lèv la tèt dan zanimo. Ah bon ? Ba. La teknik. Ah, ah. La teknik, li, hein ? Teknik, li. La komans sort prop, la. Par kont, dolo lété pa sho, hein. Non, bin, na lontan, mi pran lo kouvèrtir, la, di la poin. Bin, ouais, mé moin, apré, kouvèrtir, non, mé zot la pran lo sèl mani ki néna isi, ke néna in moun arivé la, pran lo kouvèrtir, parti avèk. Oh la la. Ba. Néna sa isi, la, i vien tèr la ? Ah, ba, non, mé li la tronpé, li la té kalkilé san kouvèrtir, alor ke sé pa le sien. Donk, mintnan, nou néna in marmit, la pi kouvèrtir. Ah, sinon, li vien pi, hein. Hein ? Non, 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 isi, pa konmsa, isi. Non, non. Sa, in moun la tronpé. Voilà. Ah bon, la, i fo mèt lé pat la, parske, atann, lo fon la pa gingné lo sho. Oui, oui. Lo kanar la, néna in koté pa tro pèr, mèrd, sa. Sa mi va tourn, mé la, do fé, mi fo zafèr, la. Non, mi kroi dernièr foi, ma gard plimé ou déplimé, mé mi kroi ma lavé 7, 8 an, té pti. Ah oui, té pti, ou aki laba. Shanj in ti pé, la, hein ? Shanj in ti pé. Plim in kanar, plim in kok. É sé la, sé lo pli dir. Ouais. Sé la pat. Ah bon, ou komans koup ali, alor ? Lo ti zèl la, koman li pran. Hein. Konpran, tank in ti grin la plim la, nou anlèv ali, hein. Ah ouais. Koman nou manz zafèr prop, nou pran lo tan, i manz tar, mé manzé, sé in afèr, fo lé fé avèk amour, prop, tout zafèr. Non, batay pa pou la po graton. Ayo, batay pa pou la po graton. Galva, kosa ou vni la ? Ma blue. Ma blue gitar. Ou la amenn out gitar blue ? Tonton Spell. Mé sa, sé in gitar éléktrik. Tonton Spell, ma gitar blue. Ah, parèy Fred Espel, alor. Ali sé violon blue. Ali sé violon blue, ou sé gitar blue. Solman, ali, li la pinn, hein. Ah, moin, ma ashté konmsa, moin. Ou la ashté konmsa, ou ? Ouais. Na pa karosié pou pinn son gitar, li. Ah, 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 Tonton Spell. Ba, é ladan, kosa néna la ? Moin, non. Li va dedan. Anba. É sa, sa mèt ali dési lo fé konmsa, alor ? Non, sé mèt la, sa. Ah, ou mèt ali karéman konmsa, té la mèm, alor ? Sé, lo fé lé fèb, solman. Lo fé lé fèb. É mon fé, ah, li va alé, hein. Li mèt konmsa, sa. Eh, la ankor bezoin de fé la, dolo la ? Pi bezoin la ? Ah, non, non, non. Pa gingn kou la min Galva, wa. Jou min la. Gard ou ayèr. Non, min la, ouais. É la, mé Galva, i bril pa d'min, non. Ah, poukoué ? Té, ou la fé karèm ou koi, ou ? Kontinié gardé, si ou vé. Ma remise en question. Mon regard sur ma vie, c'est quand je suis seul, assise à la terrasse de ma vie, et que je potasse sur cette envie de partir, qui si souvent m'envahit le cerveau, seul. À la terrasse de ma vie, dans mon rêve éveillé, je sais que votre regard sur ma vie, cela m'importe peu. Mais mon regard sur ma vie, la, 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 la. C'est quand je suis seul, Assise à la terrasse de ma ville. Et que je potasse. Dakor, la barèy, ah oui, oui, oui. Ah, pa moin lotèr sa, hein. Ah oui, le guitariste. Banna i atann travay, i atann shanté. Ah, le guitariste. Ah, moin le guitariste, ben oui, mé bon. Li gingn pa filmé, zoué an mèm tan. Ah, inplik aou, man. Lé bon, ma inplik amoin la proshèn foi. Alé, ben. Alé, alé. Kuizinié la, sé komi. La, nou trap lo kanar, la, tout fé. Gard bien pou mèt de luil, hein. Mèt pa de luil ? I mèt, mé i mèt pa tout de suit, i mèt pa. Zis mèt in ti instan, lès ali rann in pé de lo avan. Ah, li mèm, i rann son afèr. Li mèm, i rann son afèr. Son ti grès, li, ou konpran ? Lo fé, solman, lé pa tro, tro, tro énorm, hein. Non, li la fé in ti grès. La, si ou mèt dedan in ti pé poiv, la. La, poukoi mèt de luil, la, ou larg in ti pé poiv dedan, hein ? Voilà, i mèt pa de luil, apré sa, de luil, sé in zistoir, ou konpran ? Ouais. Si la bezoin, i mèt, si pa bezoin, i mèt pa. Voilà. Alor, ou va rajout de luil, alor. Voilà. Parske apré, kan i di nou grosi, ou rajout sa par kuiyèr konmsa. Inkièt pa, kan i di nou grosi, la. Par parsimoni, konmsa, di sa. Kan i di nou, kan i di... La, Julie, ou fine arivé, alor ? Oui, ma fine arivé. Ouais. Zis a poin o moman. A poin o moman ? Hein ? Ou manzé, non ? Eh, ou ariv midi é dmi, pansan ke tout lé fini, omoin konmsa, pa de problèm. Ah, voilà. Hein ? Eh ben, malérèzman, hein, non, fo pa... Malérèzman, la raté, la. La raté. Eh ben. La, fo mi èd in pé, ben oui. Ben, la, fo èd in pé, sé... Voilà. Parske Monique, dopi talèr la, fine èdé, hein, Monique ? Oui. Eh ben, ma vi sa, la. Ben, la di konmsa, la invit azot pou manzé. Ben, voilà. La invit azot a la kuizine. Hein ? Ah, sé... Non, mé sa, sé konvivialité amikal, hein. Konvivialité amikal ? Sé konvivial. Non, mèt amikal avèk. Amikal avèk, dir. Voilà, konvivialité amikal, nou lé pa la pou èt présé. Mé bon, ben, ékout, nou néna ankor sa. Ben, lé bon. Ben, sa donn in ti koudmin. Voilà. Monique, néna moun i donn aou koudmin. Ah ben, super, dé fanm, parske moin lé antouré rienk bonom, fo pa la pèn. Très bon rangement. Néna in fanm omoin la arivé. Voilà, je suis là, tout à fait. Bon, mi lès azot alor. Ok, avec plaisir. Sé bien ke zot i fé la. Alé, i s'agit plaisir. Mé kèl ki fé le jeu de la corde, moin ? Hein ? Ki gingn le plis de... C'est le jeu de la volaille, i apèl sa. Konmsa, té. Gèt sa, lé gars. Sé sa, le Rényoné, hein ? Sé sa, kalité zanbrokal rényoné, nou lé. Moin, poukoi ou di sa la, hein ? Kalité zanbrokal rényoné, nou lé. Kalité zanbrokal rényoné, nou lé. Sa, sé La Rényon, le vré, pardon, hein. I mélanz pa, i may pa stèk ashé, zasièt karton ladan, hein. Eh, Malboro. Oh, tu bois pas le rhum. Tu bois coca. Là, tu vois un coq, tu dis, ouais, canard. Tu vois le canard, tu dis coq. Mé sa, sé le kok Malboro. Sa, sé le kok. Mi amont azot, shèr piblik, téléspèktatèr de Piment TV. La kalité lé si la po, lé zone. Ah. É kan nou la plis zézié, na ti galé, na vèr boutèy, vé dir sa zanimo pa manz ormone sa, hein. I manz dan la kour. Voilà, sa manzé la kour. Vien, vien gouté laba. Lézot la gard lo galé, gars. É la, ou mèt isi lo fé tout de suit, alor, hein. Nou mèt isi lo fé tout de suit. Alé, bon, alor. Non, kèl tèt laba, i paré. Monique la di non, kèl tèt laba. La tèt konmsa, mé pa dedan. Kosa sa fé la, Julie ? Sa fé in rougay shoushou. Ah bon ? Ma la arivé, gars, voilà, di amoin, pran lé shoushou é plish pou moin, nou va fé in rougay shoushou. Dakor, alor. Voilà. É amoin, apré, di amoin koman, ouais, mi di, sé pa in, koman ? Pa in kalvèr, sa. Non, sé in ti rougay shoushou, la, sa. Voilà. Plisé konmsa la, tir sa. Apré, moin, mi batay la mèm, oui. Batay la min ? Ouais. Ben, ou na lo tan, la ? Fo pran lo tan é la pasians. Ah, batay la min, gars, sa, sé ou ki va fé, hein ? Kèl sa fé la ? Ah, mi koné pa, moin. Ali, sa bat sa la min, pa moin. Non, mé, eh, ma robo i égzis, la, sé pa pou... Non, robo la, robo i fé pèrd nout fors. Ah, dakor. Ah bon. Konm mi di, moin, lo tan é la pasians, sé mon dé méyèr kamarad. Hein. Donk, ou la fé sa la, Julie. Hein. Anfin, fé lo rès, hein, parske mi mont lo timing. Kan ou la fini fé konmsa, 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 ou tir sa. Apré, Jean-Claude, gard lo kaméra, ti pé. Tir sa dan laba. Dakor. Pardon, tir banna, tir banna. Tir banna, s'il te plaît. Zis pou donn lo timing, hein. Vien, vien, apré, ma èd aou, kaméra sra pi la, la. Ben oui, moin, sa va, moin, la. Bon. Ben. Apré, la, ou va alé konmsa. Oté. Sa sé lo vré, sa mon granmèr té fé konm moin. Ouais. Kan lé fin isi laba, i fé pa parti de nout kiltir, sa. Mèm si sé in ti pé gro, lé pa grav. Oui, parske kan lé fin la, lé pa dan nout kiltir, lé... Lé pa dan nout kiltir ? Non, nou sé tay konmsa la. Apré, i pas si la poêle, li. Ah, mèt a la poêle apré, alor ? Ah, atann, nou va mont talèr koman i spas. Ou la trin ? Oui, mi voi. Mé sé ou ki sa fé sa ? Mi fé pa sa, moin. Ou la pa vi lo trin ? Ma vi lo trin, ma bien, voilà, ma vi ali, ma bien anrozistré tout, lé bon. Mintnan, sé bon. Mé ou gingn pa pasé. Mé moin, mi sa lès aou fé. Ou rant pa dan lo vagon. Non, mi rant pa dan lo vagon, moin. Ah non. Lé bon, alor. É moin osi, mi rant pa dan lo vagon, mi sa va, moin, alor. Lo maksimom, lo méyèr. La, Galva, ou mèt koi dedan, la ? La, nou lé o zépis, nou, la. La, nou lé a loignon pou linstan. Sa, sé lo kanar, sa, in ? Ouais, ouais. Fé bien revnir ali. Voilà. É la, ou la mèt ke lé zoignon, la, in ? Ke lé zoignon pou linstan. Ke lé zoignon pou linstan, in ? Malboro, lo kok i avans ? Ah, i komans frit, la. Komans frit, la ? Ah, oui. La, i ariv, la, inkièt pi. Fo donn plis d'odèr. Moun i kontan pil lay ? Ah, i pil in pé lay, la. Eh, la ou la pèl dé palmis laba, koman i apèl sa, in pilon, in kalou, lekèl, pilon, lekèl kalou ? Sa sé, normalman, sa sé lo pilon, sa sé lo kalou. Sa lo kalou. Sa lo kalou anlèr, la ? Ah oui, normalman, in. Ou té koné, ou, in ? Ah. Lekèl lo pilon, lekèl kalou ? Ah oui. Pilon, kalou. Ah oui, à chaque fois, c'est le même débat, hein. Ben oui, pilon, kalou. Ah. Apré, i di kalou, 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 i di. Kalou. Eh, lé gayar, oir Malboro avèk Galva an kuizine, lé dé, sé sa mi di, sé konm ou té di talèr, dé kok an kuizine. Dé kok an kuizine, in ? Dé kok an kuizine. Banna la batay pou gardé kisa i fé lo kok. In ? Pa bezoin batay, na dé kok an kuizine. Ah oui. In ? Dé kok. Galva, akoz ou razout tomat tout suit, ou pankor razout zépis, rien, razout tomat ? Ou vé bouyi ou koi ? Mé akoz ou néna fé dan la boush, ou ? Eh, amoin la, ma fini. La, Malboro, moin oblizé ékri in afèr desou, moin, la. Ah oui. Moin, moin, moin. Bon, ékri pa rien, domoun i koné koman ou lé, in. Voilà, de tout fason, pa alimé. La sigarèt danzéré pou la, la sigarèt i tié. Sa i tié pa, sa. Sa i tié pa, sa ? Non. In, sa pa sigarèt. Non, non. É bon, la, par égzanp, si mi mèt lay, ouais, lay sa brilé. Ah. I donn pa son gou. Ah ouais. Donk, ou zépis la. Ou mèt in ti pé tomat solman, in. Ou pa mèt tout, in, parske tomat lé la. Ah, li, donk, ou mèt zis in ti pé déglasé. Voilà. Ouais, ou na lo bon mo. Déglasé. Voilà. Voilà. In, Malboro, la di, mi koné koman kuiziné, in. Li di, mi koné koman déglas. Ah, ben, déglas a la tomat, in. An fors frékant kuizinié, in. Ben, voilà. La, oua, kan li sava konmsa ankor. Ouais. Ou lès ali, li touf. Li fé son fim. É apré, ou mèt lé zépis apré. Apré, ou mèt lé zépis rolvan, i apèl sa. Koman ? Zépis rolvan. Sé koi sa ? Rolvanteu. Ah, rolvanteu. Rolvanteu. Dakor. Ah, dakor, pou anlèv lo gou. Larom. Ah, dakor. Kan larom lé mor, lé mor. Larom natirèl, sa, pa artifisièl, in ? Fo pa larom lé mor, konpran ? In ? Sa, sé natirèl, sa, sé pa artifisièl, in ? Oui, fo pa larom lé mor. Èske si kan va fé Ou la rankont in afèr, ou la trouv in afèr. Oui, na bezoin touzour in moun pou shoushou, in. É la, Galva la di fo bat èk la min. Ah, ou mèt in ti mashine la, in. A lansièn, ti mashine a lansièn. In ti mashine Super One, i ral dési la, in. Ben. Alor, fé in pé la pub pou Super One, in, Marc, in. Ouais, tout à fait. Ouais, tout à fait, in. Omoin, pèy pa kouran. Pèy pa kouran, ben. Mé sa va bien, la. Sa mèm d'orizine noré fé sa. É kan ou lé laba an Frans métropolitèn, ou kuizine in ti pé osi ? Oui, mi kuizine in ti pé. Ah. Lo ri lé shèr, mé bon. Lo ri lé shèr. Lo ri lé shèr. Ah bon ? Eh, ou lé dan kèl rézion ? Paris, Paris. Paris. Ah ouais, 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 ouais. Ou alé dan kartié shinoi. Ou alé dan kartié shinoi, gingn do ri ? Gingn do ri, fé dan kartié shinoi. Voilà. É voilà. Bon. Atansion, télé arivé. Télé larivé ? Télé larivé, bann momon. Fo nou lé sérié. Fo nou kozé. Non, parske gard la fimé i fé plèr anou, sa la, la. Ouais, la fimé i fé plèr, oui. Néna bonpé kréol i èm pa la fimé i fé plèr azot. Non. I di, je vais McDo. Ah oui, olié d'alé pré lo fé, on va alé in ti McDo ou je sais plus. Voilà. Fé pa la pub pou McDo. Non, sé pa la pub. Ni pou Quick, ni pou koi ke se soi. Té, anou, nou gingn kasé, nou. Sé in kasaz, sa, nou fé la. Non, mé la di lalkol. Labi d'alkol lé danzéré, mé Quick é McDonald la pa bezoin labi, li lé danzéré. Donk sa, sé pa la pub, sa. Ali la di lo non banna, li la. É si banna i rod dézord èk moin, té. I rod Malboro. Donn azot ladrès Malboro. Voilà, ke li rod ali, i rod aou. Eh ben. Normalman, amoin, mi poz in késtion o télé de La Rényon. Hein. Tout lé télé égzistan. Ay, ay, ay. Mi poz in késtion. Èske parmi zot, néna in bann i di, amenn ton manzé, amoin, mi mèt lo télévizion, mi mèt lo zépis, mi mèt lo boison, mi mèt tout. Fé kui ton manzé, an sort atoué. Ouais. La poin, mi koné pa, moin. Ah bon ? Ah, na rien ki... Apar Piment TV, la poin. Ah bon ? Kèl ki té sé lot zafèr, mé sa. La poin, la poin. La poin, frèr. Eh, la, lé su kanapé. Ouais. Konm mi di, moin. Ou pé fé siaou. Atann azot, lé gars, ke sé in morso, sa sorti pou Piment TV, sa. Ouais. Ou su kanapé, ou fé siaou, tap a droit, a gosh, voilà, voilà, la. Mari, moin, i èm pa Jacqueline, lé siaba, koi, la bann féyton, koman i apèl sa, L'Eau de Rose. L'Eau de Rose, L'Eau de Rose, ouais. Mé moin, mi di, lé gars, lo sit télé la, néna in shèn i apèl 23. Tap ayèr, kou. Sur Canal Sat, 6 sur 0. Ah, ou koné, ou la di. 402 sur SFR. Mé SFR, mi koné pa poukoi mèt anou 402 laba, hein. Ah, ou di. Mé néna rienk ali i koné. Néna rienk ali i koné. Ah, ou di tout lé rézo. Ouais. Ah, moin, sak mi di, sé, la, moin, la, mi pèz, mi dépèz, mi trépèz, kosa mi oi, Zafèr i yèm pa zafèr la, zafèr, non, lo bann disèn i donn anou la. Ouais, ouais. Mé pa lo gran télé, nou na 58, 62, 7, moin. Ah, hein. Ah, sé nout, é ankor la, si, i amay, i amay, i amay. La, domoun i di amoin, té, bé, i tourn toultan, i fé lo mèm zafèr, si, ba, mi di, bé, tank ou la pa konpri kosa i vé dir, ta sort manièr. Ouais. I fo i tourn, pou konprann. Ouais. Apré, i rant dan tèt ou pa ? Ah, ba voilà. Apré, i rant. Konm di, fo tap si la tèt pou rantré. Voilà, donk lo Piment TV, pou moin, moin la zamé vi in télé an Frans, moin la viv lontan an Erop, isi laba. Ouais. Bin la, li donn zot lavantaz azot. Télé Piment, pou moin, avan Télé Piment, pou moin, sété Kanal Austral. Li pa dan son lavantaz, lo gars néna lavantaz dabor o dépar. Donk, sé pa késtion davantaz. Ah bon ? Hein. Sé la késtion, nou divilg, nou anvoy. Hein. É nou anvoy sak lé gars i koné pa. Ouais. Sak i di, mi té koné pa, li pé pa, li koné, sé. Voilà. Li pé pa, mi koné pa. Voilà, la donn ali linformasion. Voilà, koman Madagaskar i lé, ké pa. Koman té laba i lé, ké pa. Koman laba i lé, ké pa. Ké pa. Mé pé la kopié. Malboro, ou pé kroir in afèr konmsa. Non, mé li na rézon, li na rézon, li na rézon, parske Piment TV, pou La Rényon, la poin i tap Piment TV, Jean-Claude, sa lé dakor. Hein. Dayèr, moin, boug konm moin, mi pas Sin-Pol, Piment TV, mi pas Sin-Pièr, Ravine des Cabris, Tampon, La Petite Île, partou Piment TV lé koni, hein. Hein. Épi, domoun i yèm, mé la koni Malboro la-dsi, Malboro devni sélèb Piment TV. Épi, bin, sé Kanal Piment TV. Ankor, mi arépèt azot. Malboro, sé pa in travayèr Piment TV. Jean-Claude, sé pa lo patron Malboro. Malboro, sé in artis Piment TV. Malboro, sé in éléktron lib. Voilà. É si Malboro lé la zordi, mi répèt, mi di ankor, sé gras Malbar lé dèrièr kaméra la. É donk, an okin ka, Malboro i parl o non de Piment TV, mé Malboro i parl an non, son non. Épi, bin, mi di ke Jean-Claude Grindin la fé amoin sak mi lé. Sé pa in Malbar 3V, konm i di. Non, sé pa in Malbar 3V. Parske Guillaume, ou laba a Paris, laba, ou koné Malbar 3V, kosa i vé dir ? Ah oui, mi koné bien, moin, kosa i vé dir. Hein ? Ou koné, parske néna Malbar 3V laba ? Mé atann, Malbar 3V laba. A Paris, té ? A Paris. Oui, mé ashté BM laba pou amenn isi. Ah bon, alor, ok. Ba, di, kèl sé rienk in spésialité de shé nou, hein ? Mé non. Ah bon, dakor. Na partou, sa. Na partou. Mé bon. É la, kosa ou antrinn fé, in rougay tomat, Galva ? Non, li pou fé léfor son garson, sé pou li fé léfor pou li. Blag, li fé in ti rougay tomat. Hein, li fé rougay tomat, non ? Li fé, moin, li fé tout. Voilà. Li vien form amoin in ti pé Galva, hein. Mank piman ladan, non ? Oui, ah oui, lé bon. Mé ki manz rougay tomat la ? Pa moin tousèl, hein ? Non, tout manz rougay tomat, bin. Fé in goutaz. Té, gard lo momon koman i sovaz, i gout èk lo doi, té. Bin oui, té, mon doi lé prop, moin. Non, lo moun va komans kriyé, va di konmsa, té, madam la mèt son doi dedan. Mé fo néna valèr konm son garson laba, mèt in ti pé de sèl. Mank in ti pé de sèl ? Bin, lé bon, pé la pou rien fé lintérésan. Mank in ti pé de sèl. Alé. Hein, madam ? Mé normalman, la, hein, lo rougay tomat, la, ou trap ali, ou kraz ali lo pilon. Sa mèm. Mé di, sa, sa fé la. Atann, nou arkomans. Koman ou la fé rougay tomat la ? Sé koi lo pilon ? Atann, sé koi lo pilon ? Lo pilon lé la é lo kalou lé la. Ah oui. Non, non, lo kontrèr. Bon, mi rapèl azot ke sé Malbar dèrièr kaméra. Ah la la. Komans kraz èk pilon. Ah, Malbar. Mèt pa la fot si moin. Non, la pa bon. Sa, lo kalou. Lo kalou lé la. Kalou dan maté. Lo pilon lé la, té, sé lo pilon, sa. Kréol la, tout sa, non, non, lo kalou, té dan lérèr, té dan lo fo. Gard mon laksion, kosa mi sa fé ? Mi sa pilé. Ouais, mé an fèt, ah, bah, sé sak mi noré di, sa, sa. I fo alé dan la lozik. I fo alé dan la lozik. Ali kalou. Non, non, ali pilon. Sa, sé li pil. Alo pilon. Pilon, kalou. Aksion. Ah, bah, tu vois, quand tu prends du... Non, sé pou sa mi di souvan, gramoun la di anou dé shoz. Mé na bonpé lé pa bon dedan. Mais on s'en fout. Non, on s'en fout pas. Ah, on corrige le tir. Voilà, pou nou èt dan, o mèm, on apprend le bon affaire, le bon langage. Guillaume, o mèm Guillaume. Hein ? Fo pa nou rès avèk gramoun la mont anou, nou lé bèt, nou rès bèt étèrnèlman. Ah oui. La, mi pil. É la pli i tonm déor. Pa grav. Fo pa piman, va dan dir. Non, té, la, mi pil. É moin, sé... Ali, li kal. Mon nétoy dèrièr. Ouais, Jean-Claude. Ali, li pil. Ali, li kal. Bon, maman, i kari Galva la. Ba, ba, ba. Gard in pé, ba. Pil bien. Ou mèt pa d'luil dedan, rougay tomat. Ou mèt de luil dan rougay tomat. Mi mèt in ti pé d'luil, moin. Non, mé non, non. Pou refé in ti boté. I mèt in ti pé si, ouais, mé sé moin, mi mèt. Non, non, mèt pa. Fé konm dabitid. Ah, mé fé plézir aoi. Non, non, pa fé pa plézir amoin, fé plézir aoi, parske... Non, mé domoun i abit dan lé o, i mèt touzour in ti pé d'luil dedan. Té, arèt, ah ouais, voilà, voilà, mèrsi pou lé o. Voilà. Présizé lé o. Donk, alor voilà, koman i lé dan, ou pé mèt. Julie, ou mèt de luil dan le rougay tomat ? Non. Ouais, non, mé li lé pa abitié a mèt de luil dan le rougay tomat. Mé i mèt in ti pé défoi. Mé in pé, oui, mé in pé, soi luil normal oubien luil de sézam. Voilà. Mon granmèr té i mèt, Jean-Claude. Ah, ben, si out granmèr té i mèt, ben, si ta granmèr i mèt, ben voilà, apré sé bon, voilà, bien sûr. Voilà, mon granmèr. Guillaume, di banna, sa pa fé in déba si de luil dan le... Voilà. Du moman lé bon. Ah, voilà, sé sa. Du moman lé bon. Ah, mé apré, la, kisa i fé le kari shoushou, la ? Ah, moin mèm, mi pou li. Ah, li i fé. I fé frir, apré, é apré, mèt in pé kotomili dan le... Ah, fine mèt ladan ? Ah, dakor, dakor. Kotomili, koriann. Ah, kan ou pa koné, kan ou koné pa. Mé n'importe quoi, té tout de suite. Sa sé koi ? Non, an fèt, ou yèm kan i apèl aou kaf. Voilà, sé sa. Yèm pa kréy rasta, mé fo kréy kaf. Pou linstan, le kaf. Koman la di, Guillaume ? Li la, gamin, pou in an, li mi fé pou li. Voilà. Voilà. Erèzman, li lé la pou zéré pou moin. I mank in ti pé de sèl. Fo pa kri Galva rasta, fo kri le kaf. Moin, mi di aou. Le kaf. Voilà. La pa rasta, La Rényon, dabor. Oui, mé nou lé pa rasta, nou lé kaf. Oubien kalou, pilon, oui, apré, i tourn in ti pé. Mé romèt laba. Mi yèm rougay tomat. Mi ador rougay tomat. Koné le morso ? Mi yèm rougay tomat. Domaz, in ti pé. Ah, mi koné le morso, Michou. Hein. Koukou an pasan. Hein. Ah, rougay tomat. Sa, tomat, ah, vi sa, mi yèm shanson la. Mi yèm shanson la. Ah oui, mi yèm shanson la. Ah, dakor. Michou i gard anou toultan, li koné. Bin, bien sir, mi koné, li gard amoin. Alé, in koukou, in gro bizou, bien for, Michou. Galva, kosa ou fé avèk pilon la ? La, la, avèk le pilon la. Bon, sa pou rédui. Mi rékipèr tout sa dan le pilon. É la, le moun sa kozé parske ou néna in sigarèt dan la boush. É, ah, Jean-Claude, ouais, sé konmsa la sann i tonm dan marmit é tou. Mé lé gars, si zot i gard, le fameux gars i di sa, par égzanp, hein, ou la fameuse, mi sé pa, gars, la fameuse fanm ou gars ki gard sa. Kan li voi sa la, li gard le gars osi, li di, té, gars la na 63 an, donk, lé zafèr lé bon. Voilà sak mi vé dir. Mé ouais. Tout an kasan lé kui. Hein. Sa nou zansèt té manz la fimé, té manz tout zafèr sa. Hein. Zordi, lé gars i di, oh, McDonald's lé bon, isi anba dé kanar dé poul. Li sa manz McDonald's, li koné mèm pa si le kui. Oubien li sa manz kui. Peu importe, mé li koné pa si le kui laba i fé konmsa. Li koné pa sa, li. Koman la vache folle. La, li voi la vérité, le sinéma, le sigarèt. Sé in taba roulé, sa. Sé pa in zafèr. Kisa ? Ah, ah. Sé pa in ti zafèr, konm dabitid, ou... Koné, amoin, konm fim sa, mi konsèy, moin, sa taba roulé, sa. Ah bon ? Bon, dakor, alor. Fim pa sa, si Piment TV, zamé. Rienk mon rir, di aou tout. Oh, défoi, moin, mé, ékout, mi gingn bèz, moin, zot la, kisa ? Donk, la, moin, mi koné, lé pa normal, banna i fé ninport koi. La sigarèt, zot i koné. Té, bin, ou vann amoin sigarèt, ti. Atann, atann, atann. Té, donn amoin pa sigarèt. Ah, li la monté. La, di fo, i ogmant pou nou arèt fimé. La, an tout sak ou koné si la tèr, é Galva, kisa lé ipokrit ? Galva oubien banna ? Banna. Té, ou lé vo, ou na le droi, ou gingn pa. Non, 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 mi rant pa dan se térin la, moin. Mèm si ou néna lé zafèr, ou gingn pa di ou. Mi rant pa dan. Mé la pa, moin lé ipokrit. Poz amoin la késtion, frérot. Ah, moin, mi fim, mi pouri mon lèstoma, mi pouri tout sak na pou pouri. I gard amoin. La, néna bann mafia, i vann, i mark dési, fumée nuit à vos poumons. Bin, arèt vann lo moukat. Bin, arèt vann lo moukat. Excusez-moi, non, non, mi plézant la, mé sa, non, li plézant pa, koup pa. Non, non, mé si ou kal i ékri sa, sak mi yèm, sak mi yèm. Sak mi yèm, égzanp, non, Jean-Claude, la rézon. Pardon. Sak mi yèm, Jean-Claude Coindin. Koman i di partou, na lé gars, moin, dé soi, Jean-Claude, la, moin, mi koné koman Galva lé. Hein. La rankont amoin. Bin. Moin di, mi mas pa lé mo. Hein. Na lé gars, di amoin, Jean-Claude, lé volèr. Di lé gars, zot i la poin la otèr. Koz azot. Non. Fé, atann, ou lès amoin kozé, pardon, Malboro. Moin koné ankor koman i lé. Fé mal azot parske lo gars i réisi, parske lo gars i fé si, fé sa. Mé kisa dant zot lé kapab de dir la vérité ? I gingn pa, i kroi, voilà, li, voilà, dé kanar dé poul. Ah. Mé mi rovien la-dsi. La-dsi, lé marké, fumée nuit à vos poumons. Mé mi fim mon zamal, par égzanp, mi nui mon poumon amoin. Mé mi sa pa ashté sa. Mi vann pa li, moin, mi fim ali, mi yèm ali. Mé sé sa, i anmèrd. I fé konmsa, Z A M A L. Èl i yèm amoin, mi yèm aèl. Èl lé fidèl, moin, mi lé kruèl. Mi bril aèl, èl nouri mon sèrvo. Èl me donn tout sak i fo. Mèm si Babylone i yèm pa lé sèrvo ki rézone, Babylone i dékone ou koi ? Pa de dépénalizasion. Sa nout tradision, 974, La Rényon, dalon. Ba, ba, da, ba, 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 nou fim ali, nou yèm ali. Tout zamalizé, tout bor, ki koté, lévé pou nou kriyé. Zamal de toi. In ti nouvèl bien mi arivé. Vien. Vien gout ali. Voilà. Jeanne, baba, Jeanne, hein ? Bon, té, pi sa va, mi arèt èk zot, ouais, parske ta vi sa, gingn konisman, moin, avèk moin, dé, troi bann o plasé la. Sa vien oir anou. La, ti té bouga ke pa donn. Trap sa, trap sa, trap sa, trap sa. Ouais. Kosa ou oi la-dsi ? Bin, fumée nuit à vos poumons. Béla, gard la. Zot poumon, lé fine ariv in pé an... Kisa ? Zamé, gard la. Oui, Jean-Claude. Mé sa, sé konmsi, èske moin lé sou matéryèl lopital ? Bin, eskiz amoin, Dada, non, oui, èske moin lé sou... Sa la, lé parèy, eskiz amoin. Sa, la drog, sa. La, i di, oh, tié, i tié. Bin, ti rann kont anou, paran, Nou di nout zanfan, kouto koup. Oui. É toultan té pou fé sa, si tu koup pa toi mèm, bin alor, ou konpran, la. Alor, arèt, soyons plus hypocrites, arèt fabriké, arèt vann anou la salopri la. Voilà, nou lé natirèl, moin. Nou fim pi é nou tourn o natirèl. Ah, moin, mi fim natirèl. Konm i di koman ? Kan i di amoin la, i di koman ? Isi, nou lé natirèl. Nou la pa bezoin sirnatirèl, sipèrfisièl pou nou rogard nout sièl. Solman, bon, lo sigarèt, vi ke lé pli for ke lé zamal. Konpran la ? Oblizé ashté ali. Domin, mèt apré sa, 200 éro, sé pa. Lo fimèr sigarèt, ashté mèm li, 1000 éro, Jean-Claude, ashté sigarèt. Ouais, ouais, ouais. Mé èske in gars ashté in par zamal, sé pa moin, plis de 10 éro, kan i vo 3 éro ? Li pran, li zamé, li di, té, sa 3 éro, frèr, nou fimèr, konpran la. Ouais, ouais. Mé atann, in pé isi laba. Mé lo sigarèt, li, apré 10 santim i mank la, li gingn pa lo sigarèt, li. Mé an plis sa. Mé li sa rodé, li sa vol son fami, pou li avoir lo 50 santim, pou pèy lo sigarèt, 450 éro 50 santim, li ashté sa, li. É konbien taks néna dsi ? Ay, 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 kan i parl la taks la. Gingn pi konté. Gingn pi konté, parske néna in taks i apèl la taks normal de Léta. Apré, néna in taks i apèl l'octroi de mer. Lo klik, sa, li tien sa, ou. Ah, sé lé komine, sa. Hein ? Sé pou lé komine, sa. Non, li donn pa tro la komine, li. Ah bon ? Parske si ou, l'octroi de mer, ou fé pou la komine, mé la komine la pi somèr, la pi, wa. É pèrsone i fé pitié dan la komine, la. Ouais, ouais. Ah, ou mèm ou koné sa, ou. Bin. Li fé lo taks. Parske li vé pi koup kann, li, avan li té koup kann, bann la, sa. Hein. Té in bann gran koupèr kann. Anfin, li koup pa, li, hein. Ouais. Lavé demoun té koup lo mal, ba, lo ti, yablo, kaf, té tay kann an gran kantité. É té parl, pétèt té parl pa milion tonn konm zordi, hein. Hein. Ou 100 000, sé pa koman i di la. Mé té gingn son kafé, li. Li la konpri lo kann la, pi la, li la fé, « Je vais sur la mer. » É sur la mer, li fé, « Je vous amène tout ce que vous avez besoin. » Hein. É kosa ou na bezoin sur la mer ? Ou la bezoin loto, ou la bezoin isi laba, ou la bezoin sigarèt, ou la bezoin laba. Mé si pi tro, mé pa grav. Mé non, pa grav, ou va konprann ali. Ou va konprann ali pli tar. Vi ke kan li lé sur la mer, hein, é ou la bezoin sigarèt, hein, ou la bezoin isi laba. Hein. Si sigarèt i kout 4 fran 40 an Frans, hein, kan li ariv isi, li oblizé kout 10. Hein, li di, ah, oui. Ah, l'octroi de mer. Voilà. Exactement. Mé sa la pa la Frans i fé anou sa. Non. Sa bann gaté, hein. Sé in spésialité, sa. Sa bann gaté, hein, sa. Une spécificité réunionnaise. É lo bann ga, é lo bann, l'octroi de mer, une spécificité réunionnaise. Voilà. É lo bann gaté la, la, zot la arèt plant kann la vaniy isi laba, zot. Hein. Zot la préfèr di, la vaniy de Madagascar, nou vann. Ah ouais. Li sa trap 100 kilo laba, i kout 100 fran. É bon, i fé 1 miliar. Lé gars i pèy. Mé lo vaniy rényoné, lé bon la, li fé, « Oh, vous savez, hein, nou pé pèt sa 400 000 éro lo kilo », fason de parler, hein. Mi égzazèr touzour, moin, pou fé bien konprann lé gars. Donk, nout prop frèr mèm, i mèt anou lo siro zanana. Ali mèm, i fé anou. Ou fé sa osi, siro zanana ? Oui, ali mèm, i di anou konmsa, si ou la bezoin in gro loto, inkièt pa, hein, ou va ariv tèr la, li. Hein. Solman si i kout 100 fran laba. Hein. Koté la, i kout 6. Konpran ? Mé nou koné kosa i vé dir. Voilà. Donk, sé pa, voilà. Ouais, ouais. Apré, pou revnir sa la, sa, sé, moin, mi di aou touzour, mi apèl ali mon doc pédago. Moin, mi koné pa doktèr, mi koné pa dantis, mi koné ke sirzien kan i blès, nivo football. Apré, mi di, ah ouais, atann, ah ouais, sa mi ravien la, mi ral dé taf, moin lé bon, moin. Mé lo bann loi an késtion, zot i koné sa, zot. Konm tout lé shoz de la vi, konm ma di la dernièr foi, avèk lo 20 désanm, lo 10 mé, lo larzan, mi fé travay tout La Rényon, la pi pèrsone lé o shomaz, tout lé bien. Ouais. É aou mèm, mèm an tan k'anployèr, ou koné, ou, kan lé gars sort zot kaz avèk zot zone i péyé la, èske ou na lo droi d'avoir in trou de, ne serait-ce 5 éro su out kont, ou ? Ouais. Ou lé péyé, non ? Ou konpran bann gran boit la. Bon. Galva, sak moin la fé la, i apèl sa la libèrté d'èksprésyon. Ou la èksprim aou. Sé pa pou éséy, ouais, sé di, oh, nou ti bann, nou, konm ma touzour di, ou, dopi nou marsh ansanm, sak i koné pa, fo li koné. Ouais. Aou, sak i pèr amoin, sé mi ador èk ou, sé ke ou pèrmé amoin, ou pèrmé anou, hein, pa amoin, mi pé pa dir amoin an tan ke amoin, ou pèrmé anou de dir, di pou sak i koné pa, va konèt. Non, Jean-Claude, i donn anou le droit d'exprimer. An fèt, sa mèm. Voilà. Mé moin, d'in kou, moin la pa bien sézi, kan mèm si mon tèt, défoi, i travay. Ouais, ouais, ouais. Donk, fim tro. Ay, ou arèt pa èk sa, ou. Non, lé bon, ni pli fort. Donk, lé zistoir la, voilà, mi rovien. Ba, di talèr la, ou ariv dan in koin télé, ou ariv dan in koin kanba, sé pa koi, mèt laba, mé, ben, i fé nou in éspès de, ay, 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 nout télé, ben, sèrvis d'hygiène la, pa bon, hein ? Hein. Ah, san mèm, san mèm. Ba, di aou sa, dan la brèz konmsa, mésyé, mé sa ti, té le méyèr, dada. Le méyèr. Hein ? Bon, donk, apré, konm mi di, hein, aou, sak ma di, i apèl pa sa la pèrmisyon, i apèl, lé gars, nou lé rényoné, nou na tout kalité tèr la. Anvoyé, koz, nou koz de La Rényon, kosa i lé La Rényon. Ouais. Mé néna bonpé pou fèr, ma vi, sa sé in émisyon. Ou mont pa sa, ou fé si, pa sa, i anvoy in pès group, sort an Frans, i ariv, i fé, ou la vi lémision la, ou ? Oui. Ali fé ke lo manzé la, ali fé ke nou manzé, nout manzé anou, ouais, avèk son manièr ali. Ouais, ouais. É li la di konmsa, samousa La Rényon, sé in bon la moukat. Mé lo frèr, ou koné ke la tié amoin ankor, eskiz amoin, mé mésyé, mi rap, épi lé zéstas, pa ke la kuizine la, sa, ouais. Mi gard pa zafèr konmsa, moin. Non, moin mi gard pa, mon Jean-Claude. Ou koné, i ariv si moin, pou moin gingn zistoman fé mon travay de se gars, sa di kèlke shoz la. Non, mé Galva, ouais, ouais, konpran ? Ankor manzé, mi pé konprann. Amoin, sa la tié amoin avèk lo blan, lo bann gro zinstrui, zinstrui. La rout litoral, kan gro falèz la tonbé la. Hein ? Kréol lé kouyon, sa. La aranzé. Ah, oté, moin la fine di troi parol, i falé in gro blan té i sort laba. La ariv par lavion, la arivé, la bout desou, koman i di, eh, c'est bon, vous pouvez passer. Parske li néna lo pouvoir, lo savoir, d'apré li. D'apré li. É nou, nou na poin. In ot zistoir. Mé kisa la mèt la kol anlèr la, pa rényoné ? Nou vé nou pran in ot zistoir. Sinp. Intèl, intèl, sé in Rényoné. Li sort laba an Frans, hein, li la été, li na 12 an. Li lé in Rényoné. Amoin, mon garson, ma di, ou lé zamé été in Rényoné, ouais. Ou lé 50 %. Ti bout zas. Koté papa, 50, momon. Apré, isi, rès papa 25, tanpi. Mé ou lé pa Rényoné, ou. Ti bout zas. Lot i koz zo kréol isi, bon, oui, zot. Alor, intèl, sé in shanpion de La Rényon, i mont si surf. Mé kan lo gars, lanfan laba, i di, eh, di don, té La Rényon, té surfèr, je suis de Nîmes ou de Marseille, de, sé pa isi laba, li lé pa la, li sa li. Li lé pa Rényoné, li. Mé anou, nou lé Rényoné, nou. Ay. Mé té, Malboro, dan, si té lé la, Piment TV, na bonpé de vérité, hein. Oté, bé, na ke la vérité la dsi. D'ayèr, parske demoun i oz pa dir lé vré, sa. Bé, néna demoun i di amoin, té, mé demoun i atak, i travay, té, mésyé Malboro, oua, si tout demoun té koz konm ou la, La Rényon té avansé. Néna bonpé i aprésié, mé néna in ta osi, i èm pa, hein. Ouais, mé néna bonpé, eh, bann Morisien la, kosa i ariv azot ? Non, le Morisien la, li la rien konpri, li. Déza, moin la di, La Rényon, sé pa in moukataz morisien, parske dèrnié kou, dé la atak amoin Sin-Pol, la demann le mizisien de pa akonpagn amoin si mon ti il La Rényon. Lé gars, moin pa imigré La Rényon. Mé mi anvé pa le Morisien, Malboro la zis di ke le séga La Rényon la pi. Ouais. Poukosa la pi le séga La Rényon ? Mi ésplik azot le Morisien avan d'èt an kolèr avèk moin, hein. Sé ke moin na rien kont le Morisien, bin, moin néna kamarad morisien. Mé mi vé dir le Rényoné, li la pran le ritmik morisien, la bas morisien, batman morisien. É zordi, kan nou prézant sa in touris, voilà le séga La Rényon. Mé nou lé dan lérèr. Ou konpran ? É, mé san kritiké le Morisien, sak le Morisien i fé, lé super. Moin, ma té shant. O ti tonn di a son momon, sa lané la, la fini arivé pou nou marié. Ou avèk Dolores. Koman Malboro la shant Kasia, rèv nout zansèt, séparasion. Moin la, mi ékout séga morisien. Mé moin la pa di le Morisien lé moukat, le Morisien. Non, moin la zis di Morisien, nout mizik lé bafoué avèk zot zinstriman. Galva, kosa ou pans ? Atann. Galva, Galva i di sa koman ? Morisien la, ali koté nou, té a mèm li. Li fé son afèr, sé mèm trin, sa mèm fim. Mèm trin, mèm famiy. Mé par kont, le frèr, mi bien gard mon gèl. Konmsa mi voi sa, mon Morisien, bin antiyé. Ou sa, bin antiyé. Ah la la, mon problèm, moin. Ouais, parske la bas nout séga, avan la té di, atann. Ah, mi mont an pon, mi mont an pon, mi désann Sin-Pièr, mi mont an pon. É konm la, la pi, mèm le ritmik, sété tchin, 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 mé la shanzé, la tiré tout. Sé pa mi anvi. Té influansé par lé Morisien. Mé pa grav, mé normal, mé kan lé bon, la mizik lé pa lé bon, mé Jean-Claude, sé parske ou la parti an Frans, ou la manz le poulé bolognèz, le patiti, le patata, oubien kout pié dan out zasièt de ri, ou ti kari kanar, ti kari, non, i fo gardé kan mèm. Sé pou nout patrimoine. Voilà. Atann, sak lé atèr la li mèm, li koné pa le patrimoine. Le patrimoine, kan i di, i gard Matitina, li lé kontan, Matitina. Gard le gran mézon Saint-Denis laba, li lé ansanm avèk. Mé li koné pa, moin, mé li koné, Galva lé kri, hein. Néna in pèp a La Rényon, li ashté le bann vié kaz. Léta i pèy le bann vié kaz, i fé son fim isi laba. Mi di pa tout, ou koné ou la, mi tak pa. Di pa tout, di pa tout. Hein, mi tak pa, moin, hein. Bon. Mé le Rényoné li mèm la, li koné pa rien, li pou fé la, le sèl zafèr, mi di, mi arvien su lé zafèr. Nou lé Sésèl, Rodrig, La Rényon, Moris, Madagaskar, mèm kaka, mèm boudin, mèm fami, mèm lo. Mé, néna in bann la di, nous, nous sommes plus forts que vous parce que nous avons Aimé Césaire qui a dit la négritude. Ah non, sa, non. Non, kalm, oui, ékout la. Non, la pa, ékout la, sérié la. É mésyé Zèl la di, nous avons la négritude. Bé, normal, blan la yèm ali. Lo blan touzour kri anou négro. Ali, li mèt sinploman tud, li di li négron. Konpran la ? Ouais, ouais. Mé a la fin, anou Rényoné, tchak, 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 zouk love. Zafèr la isi laba. Anvoy anou. Mé sa, moin, lé pli danzéré pou moin ke par rapor dom-tom, ou par rapor sesi, sela, loséan Indien. Moin, loséan Indien, mon shien fé tchèk, kouyien, kouyien, konm li vé, shakinn son trin. Mé nou lé touzour dan le timing anou. Voilà. Mé lot bann laba. Je sais que tu m'as quitté, je l'ai quitté, je l'aime celui-là, zouk love. Ay, ay, sa, sé... Zouk love, sa, pa moin. Antiyé i di amoin, ah, ou Rényoné, ou sé in... É banna i ékout pa nout mizik laba. Zistoman. Fransman, fransman. Ah, ou sé in trou d'bal. Èske in Antiyé laba i ékout du séga laba ? Ou koi, mi di aou ? La mèm di amoin dovan mon figir. Voilà. Hein ? Voilà. Nout séga, sé de la mèrd. Voilà. Ma di aou. É mi la di myé. Mi la redi aou. Mi di myé. La di anou. Mi di myé. Moin té an Frans lontan, kan... Yeux dans les yeux, la di amoin, hein. Sa mèm, moin té lontan an Frans èk Antiyé. Ki soi lo malbar antiyé, parske néna malbar antiyé. Kan ki lé pa rienk anou, néna malbar, malbar lé partou, lot partou. Ki soi lo kaf, lo famé kaf, lo famé isi laba, lo blan, lo béké, lo sabin, sabine. Rényoné, koman sa va, sabine ? Li koné mèm pa kosa i pou dir kan li di sabine. Par kont, la, nou zénéraliz pa, parske néna dé kopin, ah, moin la, lé bon, moin osi, atansion. Li yèm séga osi, ah, moin osi, la, lé bon. Mé li lé instalé a La Rényon, hein. Moin la, lé bon, mé kan li lé laba, lot koté la, li yèm pa séga, li. Voilà, kan li parl. Non, non. Li yèm pa séga. Non, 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 non. Voilà. Eh, mé mèm a lil Moris, lo séga La Rényon, lé pa osi anlèr ke sa. Non, pa Moris. Anou dé pov Morisien. Anou dé pov Morisien, ke nou lé kapab. Voilà. In séga kapav. Ah, voilà. Non, mé i fo lo... Moin di konmsa, moin fé in séga kapav, moin kapav. Eh, moin kapab dir aou, Morisien, sé pa toi in gogot. Sé pa toi in gogot, binom. Sé sa, se Rényoné la, gogot, ki gard son mizik konmsa. Sé son istoir, lo séga La Rényon. I fo sovgardé, i fo zoué avèk lé Morisien, i fo akonpagné, mé i fo nou gard nout séga La Rényon. Lidantité. Voilà, lidantité. Zistoman, Jean-Claude, amoin, mi préfèr zoué séga ke morisien, parske la mizik lé bat. Sé koi sa, bat la ? Lé bèl. Ah, lé bèl. Non, fo èt onèt. Sé vré. La mizik, sé vré. Non, non, non. Non, mé kan ou ékout in Kassia, kan ou ékout in Alain, non, fo alé dan la lozik. Kan ou ékout in David, in Olivier Brique ou in David Brique, non, mé mi di, hein, sé dé bon morso, mi répèt, mi di, hein, morso lé bon. Moin lé né Bois-Rouge. Ouais. Lavé in ti lorkès dan Bois-Rouge laba. La fini morisien pou fé saksofone. Voilà, anou la pa saksofone, saksofone lavé Polo. Polo lé mélon. Polo, poukoi ? Apré, la mazorité, kitchak, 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 kitchak. Non, lo frèr. In zour, ma di, nou mont Sin-Pièr. É mintnan, Sin-Dalon laba. É la, nou zoué séga, ti kaz an pay, fason jazzy. Ah, pèrsone i koné pa. Sé bon. Ouais. Ti kaz an pay, mé sa, ouais, mé lo zafèr lé jazzy. Sé sa, konmsa. Mé sé la, bon. Bon, mé la, sa zot, moin, eh, kanar la i kui pa la, pandan se tan la, nou koz mèm la. Vien, vien, vien. Eskiz anou, hein, lo manzé, sé in késtion de tan. Alé, Guy, alé. Yeah. Bon, ke domoun i domann, kisa i lé sa boug la ? Koman di, in trin pé tan kasé in ot. Apéla. ADPLA kamikaz. In pé kamikaz. Zamé volé, zamé violé. Zamé tié. Zamé alé an invétéré. Yeah ! O lié di Bois-Rouge Saint-André dan lo 974, sé laba ke mi lé né. Dan la kour lizine Bois-Rouge, té falé oir sa. Dan mon zié, mi té oir rouz. Kan blan la té pas dan son jip, kas kolonial, sort kaki, fizi, sa boug si koté, lo shien pré pou largé dèrièr. Ah, dan la kour lizine Bois-Rouge, dan mon zié, moin la vi rouz. Yo, sa Ti Karl Markas, garson Florine Apéla. Ouais. Ti Kamaso, papa i koné Kamaso. Bann Bois-Rouzien, Bois-Rouzièn, sak i koné, lèv lo doi, sak i koné pa, asiz, pran foi. Yeah ! O lié di Bois-Rouge Saint-André dan lo 974, sé laba ke mi lé né. Dan lo kan la Sann Moulin, la mèm mon lonbril lété antéré. Yeah. Alors, je suis allé en métropole en 1973. Là-bas, j'ai, comme on dit, procuré. J'ai eu un garçon et une fille. Une fille et un garçon dans la base. Hein, il y a un président de la République, il a porté plainte contre mon petit, il a dit, d'origine maghrébine. Ouais. Olié di Bois Rouge, Saint-André, dan le kan la Sann Moulin, sé laba ke mi lé né. Yeah ! Mon ami Nicolas, i sa koz, mèm avèk du pasé, i sa koz. Sorti ou lé an jeu, mi lé ankor la. Nou néna lé gro bra. Alé la, lé mon gro bra. Mon ami Nicolas, toi et ta bonne Morano. Vous avez porté plainte à Paris contre mon petit d'origine maghrébine, vous avez dit. Yeah. La Réunion, sa té. Non. La Réunion, sa té. Nou lé la, non. La Réunion, sa té. La Réunion, sa té. Rienk La Réunion, sa té. Nou lé mélanzé tèr a tèr. Eh, la boukat, koné, koné pa. La Réunion, sa. Tout kalité nou néna tèr la. Toi et ta bouffon Morano, vous avez porté plainte à Paris contre mon petit d'origine maghrébine, vous avez dit. Oula pa ! Oui. Yeah. D'origine réunionnaise, j'ai épousé une Tarnaise. La mayonnaise a bien monté. Dé ti métis, nou la gingné. Le métissage français, qui peut le croire ? Hein ? Di amoin sa, ou mèm, Guillaume. Qui peut croire qu'à La Réunion, il y a tout ça de métis ? Eh, le nabo, sa kozi, hein. La bouffon Morano, hein. Ouais. Elle a fui Mussolini, Italie, hein. Sarkozy, il a fui la Hongrie, hein. Amoin, mi lé de la déportation effrénée. 974 La Réunion, sa. 974 La Réunion, sa. Gard mon guitariste. Yeah, yeah, yeah. La Réunion ! Koman i lé la ? Olivier Boisrond, Saint-André, sé laba ke mi lé né. Dan dé ti palani foulé. Landroi san mon lonbril la télé. Dé bouson. Koté Maron, i fé du vélo. Amoin osi. I paré ke ti kour a pié. Amoin osi. Ou néna gro bra. Momon la domann dé ti bra. Vien, ma mèt aou in galo, 974 La Réunion. Oui. Eh, boug la, in moman, la di konmsa, casse-toi, pauvre con. Oui, mé moin, mi di, il est temps de te casser, bouffon. Car la vitrine brunit, la France a trop de crédit. Hé, hé, casse-toi. Là, il s'est retrouvé en jeu. Il s'est retrouvé en jeu, le bouffon. Il s'est retrouvé en jeu, le bouffon. Il s'est retrouvé en jeu. Il s'est retrouvé en jeu, le bouffon. Bann boufon la. Il s'est retrouvé en jeu, le bouffon. Koté bann boufon. Il s'est retrouvé en jeu, le bouffon. Koté bann boufon. Papa, il s'est retrouvé en jeu, le bouffon. Koté bann boufon. M. M. M, La Réunion, koman li lé ? Nou lé mélanzé tèr la. Gèt sa, Malbar. Gèt sa, Diab, Lakour. Gèt sa, Kafrine mélanzé. Gèt sa, ti Malbarèz. Gèt sa. Alé ! Oyo. Il s'est planté, le bouffon. Il s'est retrouvé en jeu. La Réunion, sa. 974. 974. 974. Fransé i apèl, koman i apèl sa ? In zanr de featuring la mayaz avèk mon dalon Guillaume, The Voice. Malboro. Malboro. The Voice, sa prézant anou laba, in. Big up La Réunion. Non, non, boug, kosa sa fé, té la ? Sa pou bann la. Sa pou kisa, sa ? Sa pou mon zansèt, sa. Sa pou zansèt, sa ? Zot sa ni manzé tout èk moin, zot. Ah bon ? Sa moin fé dan zot, zot. La, ou razout de vin, in ? La, mi mèt de vin, mi mèt pa le de vin 100%, moin, la. Ba oui, parske ou té vé vin Covino. Bin, moin, non, moin oublié la kaz. Oublié. Alor, Malboro, kosa sa fé, la ? Bon, mi ésplik azot, zot kaz in séjour. Zot néna in kok, in zanimo, li dir pou kui, ou fé rousi ali. Ouais. Apré, bin, si ou alé a manzé, i apros pou kan kui, bon, pran ti papay, nétoy bien prop, pli pti k'ou gingn, ou mèt konmsa, ou fann ali, parske mèm la boutik shinoi, partou, i vann aou féculent papay. É néna in ta d'moun i ashté lo féculent papay, mé poukoi alé ashté lo féculent ke lé fabriké, ke nou néna lo féculent natirèl ? Mi mèt natirèl. Sé du papay sa, Guillaume, in ? Sé pou akséléré la kuison. Voilà, tandri la viann. Voilà. Donk, La, li lavé ankor omoin pou 1 èr, 1 èr é dmi de tan dmi, mé la, mi gingn omoin in demi-èr de tan de kuison. Voilà. Voilà. É la, nou boush ali. Avèk lo boushon. Voilà. É an plis, si ou la pran lo grin, mé mèm sa, in moun in pé mizèr, mizèr, dan sa dark, fé in kari la viann, mèt ali, bin, i gingn la sos, la sos lé épé. Ah ouais. Ou konpran ? Lé konmsi k'ou fé in poulé pomdetèr, mé in poulé papay vèr, oté, lé ékselan, marmay. Ah oui, alor. I fo pa avoir pèr lo natirèl, konm di Galva. Bien sûr. Ou konpran ? Voilà, mézami, bin, ékout, kan lé kui, mi prévien azot, téléspèktatèr de Piment TV, rès branshé. Piment TV 402 SFR, mi koné la kaz, moin néna lézot, mi gingn pa di zot, moin. La 9 sur Zéop ? 9 sur Zéop ? Non, la 6, pardon, sur Zéop. La 6 sur Zéop, dakor. Ah, é 23 apré sur Canal Sat. 23, épi, si zot la tronpé, zot i pé alé www.tv. .piment.tv. .piment.tv sur YouTube. Malboro i gard sur YouTube, i gard dési Piment TV. Ok. Té, mé donk, é ou koné ke Piment TV, sé inn dé sèl télé ousa ou pé fé in koukou a kèlkin konmsa. Oui. N'est-ce pas, Julie ? Ah, bah oui. Oui. An plis, a shak foi, néna dé ti marmay oubien dé fanm, i trouv amoin, i di amoin, oubli pa fé amoin in ti koukou. Ah. Néna dé i fash avèk moin. Donk, mi rasir azot, mi oubli pa zot. Mé dèrnièrman, ma trouv dé ti marmay a Carrefour, banna i voi amoin, zot té vréman adorab, oui. Donk, zot té vréman adorab. É donk, mi voudré fé in ti koukou a Noan, Morgane é Nathan. É néna osi dé fanm ke m'avé kroizé in foi, sété lors d'un, comment est-ce qu'on appelle ça, d'une soirée musicale, on va dire. C'est dans le cadre de l'école. L'école avait organisé. Et c'était à Cambuston, il me semble. É du kou, sé fanm-la, la di amoin fé azot in ti koukou. Donk, sé Sarah é Jessica de Chemin Létang, mi fé azot in ti koukou. É bin, mi fé azot de gro bizou. É a tout lé pèrsone ke ma pu rankontré, ke, bin, voilà, hein, mi oubli pa zot, mi fé azot in gro koukou osi. É la proshèn foi, bin, si néna moun i vé fé amoin, i vé dir amoin koukou, bin, ézit pa, vien voir amoin, vien fé amoin koukou, mi sra kontant. Bon, ok, voilà. Alor, dakor. Donk, gro bizou azot tout. Donk, ou marsh dan lo shomin, banna i vien fé aou koukou. Oui, i vien fé amoin koukou, bin, mi lé kontant. Mé bon. Voilà. Oui, défoi, i fé aou in ibou. I fé amoin ibou, i fé amoin koukou, i fé amoin joujou, i fé tout. Ah, é shouèt. Shouèt osi. Lé shouèt, hein ? Mé lé difisil osi, Jean-Claude, eskiz amoin koupé. Sé dé troi moun, di Malboro, kan ou pas fé, é gars, bin, moun nou gingn pa osi, parske moin, mi pas Sin-Pièr, Sin-Dni, Sin-Pol, ziska an Frans, domoun i koné Malboro zordi, par Piment TV, par Jean-Claude Coindin. É mi vé dir azot, non, kan nou di La Rényon, la, La Rényon, sé mon bann frèr, La Rényon, sé tout lo moun, sé in ti groupé. Par kont, Sin-Lwi, ma trouv in ti fami maloyaz, alor, Soukwé Fanm, an plis, Renn Zardin, in ti koin, i ariv, i fé gayar kabar konmsa, bonzay partou, lo koin trè akéyan. Tout lo moun i gingn shanté laba, ézit pa, lé gars. Épi, bin, talèr, pétèt, ma anons in not afèr. La, pou linstan, mi gard mon kari. Lé bon, gard lo kari. Voilà. Lé bon. Parske la, nou néna in ti marmit la mèt o milié, la, hein. É sa, Malboro, sa ? Non, ouais, Galva, sa. Galva. Galva, kosa la mèt dan ti marmit o milié, la, la ? Galva, sa fé sousou. La mèt dé troi zoignon dedan. Ah, la, mal arivé. La, sa fé sousou. Rougay sousou. Rougay sousou. Koman ? Ou mèt dofé, dofé. Ouais, ou mèt dofé. Donk, an parlan de big up isi laba, la. Ouais. Bon, moin, mi di pa big up, mi di, té, mon bann dalon, koman i lé, la ? Ah. Fred, nou la vni o gara laba. Ah, mésyé, koukou pou ou. É Philippe, lé gars, apré lézot, sa mi rapèl pi lo non. Sé pa in méshansté, hein. Tout mon bann fan Galva, konm i di azot, hein. Lo 5 novanm, lé zafèr i sort. Alor, la, kosa ou fé, pèrsi, kotomili, non, la, pou kotomili, na rienk zoignon vèr, non, la. Zoignon vèr, pèrsi, moin, larg dési, sa. Larg dési koi ? Lo kanar, lé dé, lé dé. Lé dé, lé dé lé pré, la ? Ah, é non, lo kok, nou atann in ti pé. Ouais, é lo kanar, parèy, lé pré, hein ? É si banna lé présé, bin, manz touzour lo kanar. Ah, i manz touzour lo kanar. Voilà. Lé bon, mé sinon, moin, mon ti zépis, sé pa bon. Lé bon. Malboro, lé bon, la ? Ébin, Malboro, Galva, lé bon, la ? Ah, moin, mi fé la kolèr. Ah, mé lé zoli, hein, an tou ka, hein. 3 minit 45 santièm. Konbien ? 3 minit 45 santièm. Sé koi sa ? 3 minit. Non, mé plito 3 zèr 45 minit. Non, mé lo tan de kuison, mé i fo omoin 3 zèr. Mé sa, kanar, sa pa ninport koi, sa, Jean-Claude. Sa pa ninport koi, sa. Sa kanar Galva, sa. Gard laba, kok Galva, sa. Mon ami Malboro, la, a lizine, la. Donk, lo kanar lé bon, nou pé manzé, alor, hein ? Na komans par lo kanar, na fini par lo kok apré. Nou lé, té, lo tan ke nou manz. Nou pa présé. Nou pa présé. Apré sa, koman sa, lo tan, la pasians, sé koi ? Sé mé dé méyèr zami, mon dé méyèr gèrié. Dé méyèr gèrié, sé lo tan, la pasians. Oui. Lé bon, alor. Ok. Talèr ma di aou koman i di sa. Ah, lé bon, alor. Eh, gèt la banane soval, tout pou manzé. Lé bon. Guillaume, koman sa va ? Koman sa va ? Bon, ok. Malboro, Galva, Galva, Galva. Julie la parti ? Ya, vien, ya. Amoin, apré, lonèr. Voilà. Bin, lé bon. Parske si Julie, komans. Mi rodéfé, mi rofé, mi détis, mi tis. Tis ou tis. Voilà. Ou tis alor. É konm métis ou rotis ou détis. Ou titis ou rotis. Voilà. Ou métis. Mèm ti morso, in pé kasé lé kui, fé koman ? Es-tu sorti de ta crise d'adolescence ? Et en as-tu pris conscience que je n'ai pas pu toucher à tous tes sens ? Sa lé pou ou sa, Guillaume ? Ou balans sa la ? Li va avèk sa, mèm Florent Pagny fé : « Mé ki la ékri sa ? » Hein ? Kasé lé kui, hein. Sa sé le ti shoushou, hein ? Le ti shoushou. Marmit, hein ? Ouais, shoushou de marmit, hein ? Voilà. Rougay shoushou. É apré, di bien, rougay shoushou. Rougay shoushou de marmit. É apré, sak i nou fé atann. La, le kanar, hein ? Ah, lé sho. Guillaume, ou na le droi. Guillaume, ou na vréman le droi de dir. Li la fé atann amoin, mé solman, kouzin. Ah, i vo la pèn atann. Ah, gard, hein ? La, lé siro zanana. Solman, sa pa konm le gaz, hein. Le gaz oblizé atann de fé. La, ou fé konmsa. Mèt, mèt isi la tab laba. La, ti dirèk ? Ah, mèt dirèk, sé pa grav, sa. Sé pa grav, sé pa grav. Mèt dirèk, mèt dirèk, mèt dirèk dési, lé bon. Voilà. Voilà. La ou sé, parske laba, fini sa. Voilà, la, i voi ali bien koman i lé. Bien, sa, sa lé bon, la, Guillaume, non ? Ah, la lé danzéré, hein. La, danzéré ? Bien, fo ke sa fé sa. Alé, an plis, la Galva fé sa, Galva. Ah, la fé sa. Lodèr. La di, fo dir le prénon, le boug. Oui, di. Koman i lé, le kuizinié. La pasians, mé la pasians danzéré, ouais. Mé la pasians danzéré. La pasians, sé skorpion. Ah, mé sa, skorpion, sa, skorpion, lé bann vré, hein. Ah, bann vré, oui. Bann vré skorpion, sé koman ? Le tan é la pasians, sé nout bann méyèr kamarad, nout bann gérié. Ah. Gèt dopi konbien tan nou la té la fé le vèr, sa manzé, manzé. Ah. La, nou sa aprésié, gèt son koulèr. Mi voi ali la, mi voi ali, mi voi ali, mi voi ali la. Gèt laba koman tonton i sèrv ali. Tonton, pa sa pèr, hein ? Non, pa pèr, li. Kan lé bon, pa pèr, li. Ah, fé plézir amoin, mèm si mi manz pa, parske mi boir kan... Tu manges pas ? Non, mi manz, moin, mé kan i ariv dan la fèt konmsa. Hein. Bon, voilà. Hein, ah, ou manz an dernié, ou ? Oui, parske mon lèstoma, si mi brisk ali, hein, mi viv pi, moin. Sa dousman, li vien, moin, la. Vien. Lé zinvité, lé aprésié pa. Ah. Ouais. La kuizine, bien. Ou manz èk la min, Dominique ? Ah oui, moin la fé konm Malboro. Ah, hein, fé konm Malboro, li, li manz èk la min, li, hein. Ah oui, Malboro, Kanal Austral, i manz zamé mèm la kaz, hein. Hein. La kaz, si lé pa èk la min, avèk kuiyèr. Ah bon ? In pèl. In pèl. Mé zamé kouto, fourshèt. Ah bon, alor, dakor, alor. Voilà. Hein ? Ouais. Ah ouais, ah ouais, kèl kouto, fourshèt ? Ah, moin, kouto, pa fourshèt, kouto, kouto. Le mié, sé de fé banane ankor. Hein ? Alor, Guillaume, in bon souvenir de La Réunion ? Ah, super. Hein ? Super. Sa pran in ti pé le tan, hein ? Pran in ti pé le tan, mé i vo le kou atann. Tout lé bone shoz, i pran du tan. Hein ? Sa vo le kou d'atann. Ah, dakor, alor, ok. Alor, Malboro, bien manzé ? Ok, bien manzé, avèk mon pot Galva, konm touzour, kaf konm kala. Sé in gars danzéré, tout demoun i di amoin, moin néna in dalon danzéré. Lé vré, lé gars, moin néna in dalon danzéré. Moin lé fièr, papa Blacko. Épi, bin, sé mon ti kaf, néna, talèr, gars i vé fé featuring avèk Galva pou ariv ziska Blacko. Hein. Sof ke Blacko, li désann délir. Ouais. É Galva, sé in ot délir. Voilà. Tel père, tel fils, peut-être. Ou alor, tel fils, tel père, peut-être aussi. Voilà. Mais Galva, c'est : « Aucun de vos dieux me pardonnera, aucun de vos dieux me punira, car les miens, ceux qui sont partis, souvent me posaient cette question : Petit, crois-tu que si Dieu y avait, le monde serait ainsi ? » Amoin, dans mon prison dorée, tel un détenu assidu, préservé, protégé, j'en suis convaincu que si Dieu y avait, il n'aurait pas besoin de guerriers, pas besoin de soldats, pas besoin d'être représenté ici-bas. Kaboum, la suite sur l'album. Ah, super, ok. Yes, I. É lé gars, nou artrouv sa, Jean-Claude. Mé bon, alor, pankor fini, pankor fini. Pankor fini, pankor fini. Lot afèr i fé. Ouais. Amoin, kan mi té pti, mi té asiz parmi bann gramoun. Mi té manz la viann, mi té boir lo rom, ou konpran la, dan lo kor banna. É dan mon kor, moin mèm, moin la boir ali, ma manzé isi laba. É talèr gars i fé, yeah man, Rastafari man, blablabla. Ah ouais, La Réunion 974, kouzin. Isi, nou na tout malbar, kaf, sé, voilà, mélanzé. Nout afèr, sé La Réunion 974. La Réunion 974, yes. Nou lé pa la avèk, ah, pardon, mi koup aou la. Ma pa la avèk, pardon, pa pou ou. Pli tar, ou va konprann. Moin pa la avèk Yes I. Moin la avèk la. Té, koman i lé la po, sa mon afèr. Bon, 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 nou artrouv la proshèn foi, alor, hein. Yes I, la proshèn. Mé bon, ok, alé, nou artrouv la proshèn foi, hein, dans une nouvelle émission de Plaisir Créole, hein. Plaisir Créole, parske la, tout le moun la fine alé, azot la ankor la, azot, hein. Ouais, sé lé gars la, hein, lé gérié la. Mé bon, alé, nou artrouv. Alé, nou artrouv. vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.